Assalawma áleykum, doslar, qádirdanlar. Múbárek Ramazan ayında baǵıwshısınan ayırılǵan eki shańaraqqa dep usı arqamızda turǵan eki imarattı baslaǵan edik. Alla razı bolsın. Kópshiliktiń járdemi menen mine búgin jáne bir mártebe usı jayımızǵa start bergen waqtımızda Bereket stroy jámááti birinshilerden bolıp qol járdemin sozıp, ihsanları menen miymanda bolǵan edi. Mine, aradan 2 ay ótti. Jayımızdı endi ishki remont isleri menen juwmaqlaw aldında turmız. Sonday ótinish etken edik, biz juwmaqlayjaqpız jaylardı, kemis-qutıǵımız bar degen edik, óziniń mine boldı dedi da, náwbettegi qımbatbaha qayır-ihsan sawǵaları menen bizdi jáne bir mártebe miymanda. Saw bolıń, Bereket stroydıń ájayıp wákillerinen biri, kópshilik tanısa kerek, doslar. Endi bul videoda kóp nárseni ayta bersem, waqıt sozılıp ketedi, lekin aytıp ótiwim kerek. Sawda qalay? Allaǵa shúkir, jaqsı. Jaqsı ma? Jaqsı kórinip turıptı, internet tarmaqlarında da kórip turmız. Bul gápim menen, bul sorawım menen ne demekshimen, doslar, basqalarǵa da órnek bolsın demekshimen. Allanıń birge ondı beremen degen wádesi, álbette, haq. Oǵan hesh qanday gúman kóz benen qaramawımız kerek. Qansha ihsan qılıp atırsańız da, ornı bilinip atır ma? Iya. Álbette, Alla, ne deydi, basqa zatlar menen bir bereketin berip qoyadı, ornın toltırıp qoyadı ol islerde. Basqa da stroy magazinlerimiz bar, járdem berip turǵan, Alla razı bolsın. Lekin bizge, sapımızǵa, qatarımızǵa, ele de biz bilemiz, Nókis aymaqlarında qanshadan-qansha stroy magazinler bar ekenin, basqa da magazinler bar ekenin bilemiz, bizge kerekli. Bársheni shaqırıp qalamız. Usınday iygilikli iste, Allanıń razılıǵı bar islerde shaqırıp qalamız usınday. Keliń, birgelikte bolıń biz benen. Bunday imkaniyatlar hár dayım da bola bermeydi. Bul kúnlerimizdi ǵániymet bileyik, doslar. Saw bolıń, salamat bolıńlar.